lentement. Les classes qu'on troque et qui grandissent. Pour laisser place aux passions, mille et un hivers, aux premiers frissons, aux sentiments de renaître. Les nuits à refaire l'univers passé de seul à deux au bord de ma fenêtre. Que maintenant, je n'ai plus le désir de voler d'est en ouest. Les pieds bien au sol et je veux qu'ils y restent. Aujourd'hui, j'ai des feuilles qui volent au vent. Et pour mes ailes, des branches. Avec un tronc qui penche sans qu'il se brise, un arbre qui danse dans la brise avec de longues et solides racines, un arbre qui me fascine, que je façonne, un arbre où les oiseaux au passage, avant de s'envoler vers la lune, me laissent cacher dans mon feuillage quelques-unes de leurs plumes. Excuse-moi. As-tu vu avant le bruit sourd des rails? Le trouble, le fond de moi, la solitude que je cale pour voir double. Les cris d'amour en éclairs sous mes bourrelets, les coups de lame d'avant-hier sur mes poignets. Je les ai pas faits. Mais je pensais. As-tu vu la méchanceté? Le doute, le manque d'estime en dessous du mascara pour hausser les sourires sympathiques. La vie est belle, n'est-ce pas? Et toi, sur quoi tu travailles déjà? Oh, oh là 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 là. Ce moment-là. Tu vois comment je me suis malmenée à m'étirer tout bord, tout côté, mes splits de personnalité, à s'en déchirer l'aine, à s'en déboîter la mâchoire, à ne jamais pouvoir avoir autant de haine que pour soi. Moi, si j'étais toi, je me sauverais. C'est la ville aux plus belles femmes du monde, il paraît. Si j'étais toi, je fermerais ma gueule et j'irais changer de trottoir, voir s'ils y sont ailleurs les autres. Il y a trop de malades et pas assez de docteurs. Aux Olympiques du désespoir, je ne fais pas les finales. Mon mal à moi, il est moyen. Et là, on sait tous, le moyen, ça coûte rien. La douleur en moyenne, on n'a pas envie d'elle, ça fait pas les nouvelles. Le mal moyen, c'est le mal de ceux trop capricieux pour se brasser la cage, un mal embarrassant, comme un vieux qui roule à gauche sur l'autoroute lentement. Le mal moyen se règle avec un chocolat chaud extra caloua, un psy deux fois par mois, tout inclus à Punta Cana, en plein milieu de l'hiver pour se bronzer l'ennui en 8 jours et 7 nuits. Ça va, ça vient. As-tu vu comment ça passe bien dans une conversation? Hey, toi, t'as mal où? Ben, moi, j'ai mal là, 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 là. C'est un mal enfantin, sans grande importance. Ni congé de maladie. C'est un mal qu'on ne dit pas.
Le mal moyen, c'est comme le mauvais goût. Ça gosse un peu, mais on s'en fout. On vit avec. On vit avec. C'est un mal clandestin. Il revient. Il revient. Jusqu'au jour où le mal moyen passe inaperçu une fois de trop. As-tu vu? À ce moment-là, comment ça bloque les métros? Il faut comprendre qu'on ne choisit pas où et en quoi l'on est pour vivre avec le fait qu'on est de ceux qui ont tout conquis, du plus haut au trop profond. Car après avoir goûté les fruits permis et défendus, il ne reste qu'à porter le vide, un manteau à la fois lourd et invisible. C'est comme être entouré d'espace. De l'espace à suffoquer, à espérer des bus trop pleins pour se coller un peu par accident. C'est comme pouvoir boire de l'eau fraîche en s'étirant la main, mais rêver de désert sans oasis, de dunes au matin sec, réellement sec, pour s'éloigner de la fausse humidité, de l'air liquide, l'air noyade dans l'ido, d'où il ne reste au réveil que sa semence entre les draps, alors qu'elle ne voulait que ses bras. Un vide. À souhaiter sentir trembler la terre sous ses talons pour avoir une fois un vrai poids sur ses épaules. Mais quand on ouvre les yeux, tout reste solide, limpide, propre, propre, propre. Rien ne bouge. Du moins pas à l'œil nu. Et continuer à étaler nos corps comme d'autres étalent leur gloire aux soirées des grandes tenues pour ne plus voir fondre la neige seule dans son lit, les étoiles suspendues par des ficelles, faire de la neige all-star aux miroirs artificiels et continuer à crasher tous les divans des faux médecins. S'entourer de pilules, s'adonner sans destin à l'échange de cellules. Tiens, prends mon doigt, parce que ma main, ça fait trop à la fois. T'sais, tout d'un coup que tu crois quoi, toi? Avoir vécu 5, tes péchés bien cachés au ciel, sauf que le ciel, c'est pas si haut. Oh, tu crois ce qu'ils ont tous cru? Ouais, cru, oui, manger cru! Pour s'éloigner de la gastronomie qui se donne un look, un air, manger cru! Pour forcer ses dents à se fendre en deux, croquer avec amertume dans la terre et ses fastes vermines, manger cru sans fancy feng shui, positivo, les shoya, kit funky, tapioca, cloche, pion, zen, yoga, à quoi bon? À bas les cupcakes! Pis donne-moi un break! Et après? Après avoir passé des vies à chercher dans toutes les pièces cachées la chanson à réponse, finir aigri, exténuer la mort coulante au bout du nez et n'avoir que pour seule envie, celle de crier ce qu'il nous reste de vie. Crier son nom! Résonnera l'ultime mélodie. J'espère être parmi les chiens, les yeux dans les yeux. Car ils entendront toutes mes notes aiguës.
voir l'alarme facile. Ça sert à se noyer soi-même. Avoir l'alarme facile, c'est crier sans faire de bruit. Tu m'as jeté dans ton bac vert. Je suis coincée entre une pinte de lait et les rouleaux au centre des papiers de toilette. Hostie que j'ai hâte à mardi. L'amour, c'est comme une efface. On sert déjà de la neuve, alors qu'il reste plein de bouts usés qui traînent partout autour. Moi, je fais partie de la clique de l'ami. Moi, je fais partie de la clique de l'ami. De celle qui danse à côté, sourit, surveille les bons prospects, éloigne le mauvais goût, vérifie elle rentre avec qui et où. À qui tu demandes la permission, fais semblant de porter attention, ou dans le pire des cas, je suis pognée avec l'ami de toi qui fait la même job que moi. Je suis pas regard qui tue et glace sur place. Jeu de yeux, tu veux pas, tu veux, tu veux pas, tu veux. Je suis pas charme, envoûtement, parole en réduction, larmes qui coulent sur la joue lentement et la chevelure qui ensorcelle les hommes aux alentours. Non. Moi, je suis plutôt direct, sans détour. Un peu fofolle sur le dance floor et que je me donne en inventant des chorégraphies comme si j'étais dans un clip de Jackson. Je la fais crier fort, bouge les bras, fais des mots à terre et qui oublie que parfois, pour plaire, ça vaut la peine de se garder une petite gêne, un peu de mystère. Non, moi je suis très expressive, sans délicatesse. J'ai pas de tactique tout en finesse, de stratégie pour conquérir. J'ai pas compris les techniques pour séduire quand on se penche. À ma vue, c'est plutôt le fou rire chez toi que je déclenche. Je suis l'ami des muses, nymphes, diablesses. Mais rassure-toi, j'ai pas l'estime de moi à l'arrêt. Là où le bas blesse,
c'est que je me considère belle. Je le suis juste moins qu'elle, il paraît. Par contre, je prends mon rôle très au sérieux. Je m'occupe de mes poussins pour qu'il leur arrive rien. Prends soin de leur petit cœur, les rassure de temps en temps. Je connais leurs faiblesses par cœur. C'est vrai, je suis un peu protectrice. Mais rappelle-toi que c'est avec moi que tu dois être gentil si tu veux que ton nom reste sur la liste. Bon, j'avoue, des fois, je pourrais m'aider un peu. Je vois rien venir, mes fleurs stagnent. Entourée des gars, je finis toujours par faire partie de la gang. Je suis la fille avec qui tu deviens pote. Te confie, jase, sans compromis. Je suis pas la fille sur qui tu capotes. Je suis à côté. Je suis son amie. Tu sais, juste à côté, là. Au bar, juste comme... pas loin, là. Un peu de gourde dans le corps, puis... je suis sympathique, si tu veux, bon. Peut-être... Fuck friend. Le but ultime, c'est de trouver l'ami de jour. Et en faire la nuit cuillère. Pour couper les longues nuits de février, quand plus personne tient ton cœur, c'est pour pas finir tout seul. On est déjà assez tout seul quand on meurt. Camarade charnel, pour des lendemains sans malaise, pas d'amour, juste la crème pis des fraises. Sourire en coin, y a pas de gêne au moins. C'est notre ami sans frontières. La discussion à l'entrecuisse, en toute neutralité, sentiment à la Suisse. Les montagnes russes, l'exclusivité in love, les coups de balette, Kalachnikov et les grands projets, on laisse ça à l'amour. Place à l'ami régulier. Pour assouvir le désir en 5 à 7 ou en soirée. Pour ainsi éviter les weirdos, maniaques, accro, Prozac. Ou celui pour qui tu flanches du tac au tac, direct tu tombes dans le panneau. Mais lui, il a le désir top chrono, pas une minute de plus. Il cale son cognac, réclame son bien et passe. Go, go, go. Parce qu'à un moment ou à un autre, on désire tous l'ami presque parfait. Pour nos coups de blues, quand faut qu'on jase. Notre cœur bat pas à 100 000 à l'heure quand il nous caresse. L'amour est pas là, mais il y a tout le reste. C'est notre ami dépanneur. Succursale toujours ouverte. Même si tu portes un débardeur, t'as juste envie de te rouler en petite boule sous la couverte. Le désir en amitié, un je ne sais quoi. Un côté rassurant. On sait où on s'en va. Même entre filles, des fois, le désir monte à la surface. Après plusieurs verres, un soir, tu changerais bien d'équipe, question de voir de plus près sa face. Mais au matin, tu réalises que le gazon, il est pas plus vert chez le voisin, puis que ta chum, tu préfères quand tu lui vois pas les seins. Le désir en amitié, c'est comme la loto avec extra. Tu y crois pas, mais tu dis oui pareil. Tu dis oui, tout d'un coup, que ça règle tout. Tu dis oui, sans penser au tracas, parce que comme avec le jackpot puis les cousins éloignés qui viennent t'achaler pour une cote, tôt ou tard, les problèmes s'amènent à te faire regretter l'époque où t'étais pauvre puis que tu mangeais des ramen. Parce que viendra le jour où ça te fera plus rien que ton iris frette. Le jour où t'échangerais bien sa cuillère pour ses baguettes. Le jour où ton ami voudra aller plus loin, far, far, far. Puis toi, tu devrais juste revenir à la case départ, pa, pa!
Le jour où tout fout le camp, parce qu'à force de jouer avec le feu, on oublie qu'il est brûlant. Le jour où tu te donnerais tout entière pour sauver ton amitié, que le désir te semble si insignifiant. Une grande agace, pas de classe, en profondeur. Le genre à te faire perdre l'essentiel en prenant la place de celui ou celle que t'appelais ton ami. Ce jour-là, dis-moi, à qui tu te confies? Sexuelle, ah. L'air de l'automatique avec notre taux de change attractif élevé. L'investissement est sans risque, même si le crédit de temps est limité. Vous avez droit à un achat-rachat charnel et à l'achat d'une protection. Vos dépôts de fluides seront toujours acceptés. Aucun gel imposé. Le retrait d'émotion est par contre capital. Car avec des taux d'intérêt amoureux trop élevés, vous allez vite vous retrouver en faillite. Ça tire déjà presque à sa fin. Moi, je sais, vous avez beaucoup de plaisir. Non, mais plus sérieusement, j'aimerais prendre quelques secondes pour remercier tous les gens qui ont rendu ce spectacle possible. Alors, premièrement, le MAI, Montréal Art Interculturel, pour leur programme d'accompagnement. Ça n'aurait pas été possible sans vous. Ainsi que la Maison de la Culture Mercier, pour notre résidence de pré-prod. Évidemment, l'équipe, à l'éclairage, Evelyne, qui manipule pour la conception de « Oui, applaudissez très fort » de Nancy Bissière. Et au son, Guillaume Briand. À l'amitié et à la gérance, Audrey Lajeunesse. Et à la mise en scène, notre roi boiteux, Yann Perrault. Et j'aimerais vous remercier, vous, ainsi que la Salarossa, pour nous avoir reçus ici ce soir. Et évidemment, les derniers, mais non les moindres, les musiciens et compositeurs de ce spectacle. Blaise Borboën-Léonard et Stéphane Leclerc. Si ce ne serait pas possible. Alors, la prochaine pièce est une improvisation. Mon texte, moi, je le sais déjà, et les garçons vont improviser. Donc, si c'est pas bon, ben maintenant, vous connaissez leur nom. Quand vous voulez, les garçons. J'ai l'écriture en panne. La tristesse. Sur l'automatique. J'ai le déni d'une toxicomane. La mine basse, pas de classe, les contours pas aiguisés. J'ai le fun fake, fac. Deux shooters, le shooter au bord.
accoudée au comptoir avec les consensuels. J'ai la peau chaude après 3 heures du matin. Et le regret substantiel une fois que la lune s'éteint. C'est ce qui arrive à cette heure quand on perd son temps à chercher un grand cru dans un dépanneur. Sèche tes pleurs. You're right! What about sèche puis pleure? J'en ai des larmes en stock. Regarde ma belle au bois dormant dans le couloir qui chaude, s'électrochoque, s'enfile somnifère sur somnifère pour rêver fort, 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 fort à l'avant-hier. Eh bien là, il n'y a personne qui te réveillera.